Azul fell-am a Nanna. Ssarameɣ teɣzi n leɛmer, tcebbiḥeḍ tignatin-agi, timeɣriwin-agi. S lferḥ ameqqran i telliḍ gar-aneɣ dagina, u nferreḥ s isefra i d aɣ-d-tettakeḍ. Awal ɣur-m, asawaḍ ɣur-m, kenni merra, kunti merra, fkemt-d tameẓẓuɣt. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, s teɣzi n leɛmer-ik, ula d kečč ur txuṣṣeḍ ara. Ula d keččini, kečč i d amezwaru, kečč i d lsas, d kečč i ɣ-imlan iberdan lɛali. Fell-ak i tebna tmaziɣt d tmussniwin, d aḥeddad n wawal. Tanemmirt-nwen, anṣuf yes-wen. Akken tellam, aseggas ameggaz, aseggas aseɛdi. Ad iniɣ kan akka, tura xaṭer nekk sxelḍeɣ akk, sqebqibeɣ akk. Ad iniɣ ayen d-mmektiɣ kan. Taddart-iw d Iwaqquren, d izmawen ɛzizit fell-i. Arrac-nneɣ d teqcicin s lferḥ i yi-ttwalin. Ttarun di tmedyazt-iw, ad d-rnun di tmussniwin. Ddmen-tt ula d imecṭaḥ si primaire ar lycée. Win yesɛa les examens, yettawi à l'université. Akken ad teqqim deg umezruy, s yes ara d-ssutnin. Yewweḍ-d yennayer ameggaz, yid-wen i d-nettemlili. Terna-d tefsut taberkant, s leḥzen ad tt-nesɛeddi. Ɣef udabu bu tkerkas, i neqqen irgazen lɛali. Nɣan Meɛṭub Lwennas d Dda Lmulud Mɛemmri. La ssewsaɛen di leḥbas tukarḍa i Uqbayli. Ayt Ḥmed, Si Lḥafiḍ, Sliman bu Lemɛani, irgazen ifehmen yeɣran, rran-as adli i yimi. Refden annay n tmaziɣt, leqyud ldin-d ar yiri. Am ass-a ad tifrir tagut, aɛdaw-nneɣ ad t-nesseɣli. Ad aɣ-d-ṣaḥ nnuba, i Lezzayer nqeɛɛed akersi. Tanemmirt. Taddart n Ǧerǧer ɛlayen, yekkaten ideflawen, iger beslen d attaqa, qwan iɛessasen-nsen, ṭṭsen medden yuli wass, ufan-ten-id mnaqalen. Ala ttnajin ɣer Rebbi ɣef taddart Iwaqquren, aṭas i yeddan ḥafi, akessar akked usawen. Leɛmer ad ttcuddun icifaḍ, leɛmer ksiben arkasen. Abrid deg iger n wasif, taliwin idergisen, aqeggel-nsen di lɛinṣer s waman isemmaḍen, taddart-nsen d tawḥiḍt, zedɣen tecban izmawen. Ččan abelluḍ d iniɣman, iɣiwin i t-issenden, ala kessen tiqeḍɛay deg udrar yettnusen, taguni-nsen ɣer lqaɛa d tablaḍt yessummuten, aɣummu-nsen d igenni d itran i ten-ittwanasen. Ɛacen s nnif d lḥerma, d ay i d-tefka tmurt-nsen. Asmi i tekker lgirra, juhden seg wul zeddigen, irgazen refden leslaḥ, tilawin deg yexxamen. Ttnawalent rrifij, ssirident idammen. Ass-nni teffeɣ lbayɛa, usan-d ad aɣ-sserɣen. Lavyu tekkat s ufella, di lqaɛa la ssentaɛen. Tezzi yes-sen tnifift gar ddexxan d iɣiɣden. Taddart-nsen yakk thudd, yeɛreq ubrid s ixxamen. Arrac lulen-d di lexla, win immuten ur ten-ṭilen. Seg wasmi teffeɣ Fransa, leɛmer i d aɣ-d-bdiren. Ur d aɣ-urin di tkettabin, ur d-hḍiren deg mikruten. D Rebbi ar d aɣ-yerren lxir, Lezzayer truḥ d udmawen. D Rebbi ar d aɣ-yerren lxir, Lezzayer truḥ d udmawen. Kahina d Faḍma n Sumer, Ṭawes Ɛemruc d tinigit, tebɛent abrid n tlelli d talwit i teqbaylit, ad tɛic d tafenṭazit, ad teṭṭef deg umezruy-is. Nuɣal mi d-tlul teqcict, ad sen-d-ternu aɣilif, deg uxxam ad d-yeɣli ṭṭlam, yemma-s ad tuɣal di rrif, ad tezɛillim n at wexxam, ad tečč acerri d zzit. Taqcict ad tezdem isɣaren, yerna ad d-tegmer taɣeddiwt, ad tferḍ leɣbar ḥafi, iḍar igzem-it wegris, teddem ayeddid ɣer tala, ad t-id-tagem ɣef uɛrur-is. Di ccetwa teddem aciṭiw, adfel fell-as yettifif. Asmi ara d-taweḍ s axxam, lqut ad tečč tasagirt. Teddem-d iẓdi ad tellem, abernus i wergaz-is. Teẓḍa aḥembel yeḥman, di ccetwa ad tdel arraw-is. Telmed lmeɛna n yemma-s, terna teṭṭef di tnaṣlit. Telmed lmeɛna n yemma-s, ad nzux yes-m a taqbaylit. Amazg-nkent a suttura, ccɣel-nkent yesɛa lqima. Tettɣaḍemt irgazen-nkent, ad tettɛicimt i lehna, ad d-tekkremt ad teddmemt ṣṣak, ad truḥemt ar lxedma. Tin yesɛan ṭumubil, ma ulac transport yella, ala trekbemt i lkiran, ad ternumt lmusiqa. Arraw-nkent i la crèche ad txellṣemt ccehriya. Imi ara d-tasemt tameddit, ad d-tɛeddimt ɣef tḥuna, ad taɣemt lxebz d ufermaj, tameḍluḥt uṛubu tella. Ad tawḍemt s axxam-nkent, ad teqlimt lbaṭaṭa. Lemwas akked tferciwin, teqqimemt ar ṭṭabla, balak akka d asawen, ad tettemt kan di berra. Terramt ṣṣar i zik, rwant ccer d lmeḥna. Ad teddunt ḥafi ɛeryan am unebdu am ccetwa. Ad d-tekker ad teẓẓeg ayefki, ad tessureg ɣer tugga. Inifif ssureg ikil, tɛelleq-it s imessenda. Tɛedda ad tefreḍ leɣbar akken ad truḥ ar lexla. Teǧǧa mmi-s idduḥ yettru, aẓeṭṭa n yesga. Teddem amrar d tgelzimt, terna aqba s ufella. Tusa-d tegla-d imṣelḥen, attan terra ar ṭṭerḥa. Ad tefser tidencin-is, tettfaṛes tugga d lehwa. Deg uzal i d-iwweḍ s axxam, dduzan ur mzin ara. Tewwi cerḍa n ubelluḍ, tewwi-d di lɛafya. Tefka-yas temɣart ṛebɛet, s yiccer i tt-id-tebḍa. Cwiṭ n yiɣid di tbeckurt, meskint ur terwi wara. Alukan ad d-tini lluẓeɣ, tanuḍt n temɣart tesla. Ad s-ddmen iceṭṭiḍen-is, ad as-rnun tiyita. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Aseggas ameggaz. Tanemmirt. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant, Nna Newwara, ad teḍfer Rebbi leɛmer, ay mcebḥa tameɣra-agi, mcebḥ Rebbi d lebda. Ay, rnut-as afus nniḍen, ay. Tanemmirt. Tanemmirt, ccbaḥa n tmeɣra n wass-agi-na. Mačči s wayen d awen-ttqerrib neɣ awen-d-nessewjad. Ccbaḥa n tmeɣra n wass-agi-na s yis-wen ɛla ǧih merra. D tameɣra n tagmat, ad izdi Rebbi tagmat-nneɣ, ncallah. Ad isqu Rebbi lemḥibba gar-aneɣ, ad iḥrez Rebbi tiwaculin-nneɣ, ncallah, s umata. Mazal deg isefra, ad nuɣal ar yiwet teqcict tamecṭuḥt, umi qqaren Ɛellun Milisa, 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 Milisa. Azul Milisa, afus. Azul fell-awen, ansuf yes-wen ar dagi ɣur-neɣ. Iwiɣ-d yiwen n usefru imu semmaɣ Leɛwayed n lejdud, deg-s jemɛeɣ-d yakk leɛwayed d wansayen i nesɛa di Tmazɣa. Ihi, besmellah, ad nebda asefru, smeḥsas-d ay amdan cfu. Icbeḥ ubrid n tala s tlawin d ibuqalen, uɣent abrid qbala s uxelxal d imendilen, ad d-agment aman merra s isefra d icewwiqen. Taqbaylit mačči d lhedra, d azamul yezga daymen. Ɣef tdekkant tacemmaɛt teḍwa, di tɣemmar lenwar feǧǧen. Taxsayt tcudd di tesga, s ajgu d amrar i tt-yeṭṭfen. Ass-a ad salin aẓeṭṭa, taregla tcudd ɣur-sen. Aɣanim yetturar di ttnaṣfa, lexyuḍ akk ttwajebden. Di lkanun asɣar yella, times telheb d asawen. Iṣubb weqcic ar lexla, baba-s yegla-d isɣaren. Deg uxxam tezdeɣ teḍsa, argaz d tmeṭṭut ferḥen. Yewweḍ-d yebrid ar taya, ad ttṛajunt s ccuq ɣlayen. Ad jemɛen tazart si lqaɛa, ad tudmert ad taɣ ixxamen. Amɣar d abernus yelsa, d agerruj bezzaf lqayen. Tasedda teqqen lfeṭṭa, taẓult agusim qerriḥen. Ɣer tḥellabt attan tedla, d ayefki i tt-yeččuren. Agrud deg dduḥ yella, d udi i d-yeqqimen. Ad d-ggurin waman di lqaɛa, d iɣi ara ten-id-kksen. Attan tiweḍ-d ccetwa, igerdan s lǧemla neggzen. Tawacult srid s irufa, s waɛwin d iqecwilen. Ur ɣeflen ɣef uɛeqqa d wayen wwḍen ifassen. Ass-a ɣur-sen d lweɛda i yiwiziwen, lefḍur d imensi. Tunṭict di tafrara i lǧiran d yeḥbiben. Azemmur yewweḍ ɣer lemɛinṣra, ɣer tessirt ad t-smiren. Aɣaref ad yerẓ aɛeqqa, d aserdun ad t-id-dewren. Atan kullec ihegga, d zzit ad t-id-kksen. Deg uɛerqub yal d ccetla, deg uɛerqub yal d ccetla, ad d-awin yal d nneɛma, ad tennerni s lbaraka. Attaya tusa-d tmeɣra, rnan-d imeɛraḍen, Kecmen-d seg yal tama ad mennin zzwaǧ irebḥen, akked sseɛd deg twenza ad ṣellin ɣef nnbi cebḥen, ad qqnen lḥenni yeɣma d tiɣratin ara iserrḥen, f udem acmumeḥ yezga, seksu ad ten-iwlen, seksu, sebɛ isufar gar-asen taga d amɛic ad t-ferqen i kra n win ur nesɛi ara. Tekfa rreḥba dayen, kullec s lemɣawla iɛedda. Iḥḍer-d wenẓar atayen, ttrajun-t ad d-yawi lbaraka. Tiferkiwin isaffen kkawen, akal ifud ur yeswa. Uɣalen-d yiɛeggalen s zzit akked, zzin-d yakk i yixxamen, cennun mačči d kra, imuqel-d Rebbi s ulawen, yefka-d ageffur d lehwa. D wigi i d ansayen fell-asen nḥareb ar ass-a. Tamazɣa d rreḥba meqqren, tuɣal-d akk yak seg yal tama. Tamazɣa d rreḥba meqqren, tuɣal-d yakk seg yal tama. Tanemmirt. Ihi, ad nɛeddi s asefru wis sin imu semmaɣ Taqbaylit d wawal. Akken teẓram, tameṭṭut taqbaylit meɛrufet anda ma tella, s wansayen, s waṭas n leḥwayeǧ. Ihi, rriɣ-as tajmilt deg usefru-ya. Imi nniɣ, ruḥeɣ ɣer tmetti Imaziɣen, ufiɣ yiwet n lḥara, d yiwet n tziri d-iḍallen tettberriq di tafrara, sser yettqudduren acḥal i tecbeḥ telha. D nettat i d-ttadren s wawal n lemḥibba, imeslayen aṭas cebḥen, ččuren d nnif d lḥerma, lemlaḥ yettqiṭṭiren allen-is deg lqaɛa. Acḥal i tecbeḥ tezyen i teččur d lbaraka, sebḥan Rebbi tt-ixelqen amzun d aggur yeḍwa. D yelli-s n tmurt-iw ifazen tɛedda akkin i usigna. Imi ur yecbi ma wen ɛad mi ara d-tebru teḍsa. Allen-is wessiɛen mi tgeḥḥel tergagi lǧessa. Lqedd d leɛyun iweznen axelxal deg uḍar yella. Tasekkurt yettfeǧǧiǧen ɛad mi ara tcudd lfuḍa. D yelli-s Igawawen, d yelli-s n wedrar n Ǧerǧera. Acebbub amzun d imraren, amzun d leḥrir yessa. Lfeṭṭa yettceɛɛilen mi ara d-tagem aman di tala. Sliɣ i yicewwiqen-is ḥninen, atni ɣur-i ar ass-a. Ččiɣ amɛic bu lbenna ziḍen, tɛerḍeḍ texcawt ṣṣura. Seksu d lemsemmen akken bninet lmakla. Tettmektay-d leṭbaq iqburen, txeddem yal d ṣṣenɛa. Leɛwayed d wansayen mazal teṭṭafar ar tura. Lemqadra d wayen yeddren tban tili d amedya. D nettat i ixedmen ixxamen terna ula d lexla. Nettat d-isekren irgazen tettweṣṣi-ten ɣef Tmazɣa. Telḥa ḥafi ɣef yisennanen, sser terna lefhama. Ad truḥ ad tezdem isɣaren akken ad tsaɣ lɛafya. D tawacult i d-yettnejmaɛen ɣef lkanun yakk merra. D lweqt sɛeddayen s waṭas n tmucuha. Tafunast igujilen Mqidec d baba Inuba. Tafunast igujilen Mqidec d baba Inuba. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant. D ayen d-yessefraḥen aṭas, aṭas, mi ara d-naf arrac-agi imecṭaḥ, neɣ tiqcicin timecṭaḥ-agi, isefra Rebbi iqerray-nsen, ttaken-d isefra igerrzen aṭas, aṭas. Ad nerr tajmilt, ad s-nesreḥb s watmaten-nneɣ, gma-tneɣ Ɛimad, photographe, d-yusan ad ikuvri l'activité-agi-nneɣ, les randonneurs Iwaquren. Ad nerr tajmilt daɣen i weltma-tneɣ yesɛan la chaîne YouTube dagi di taddart-nneɣ, d-yessebgnen merra tilawin, tiqcicin, ilmeẓyen, tilmeẓyin, ama d wigad yesɛan, ma kan ad d-tiniḍ un don deg isefra, deg ccna, neɣ d tigad yettnawalen tiram-nni igerrzen aṭas, aṭas. Tagi d weltma-tneɣ yesɛan la chaîne YouTube umi qqaren Tamaziɣt. Ur sliɣ ara mliḥ. Tamaziɣt. Tanemmirt, Tamaziɣt Musawi, tikkelt nniḍen. Ad nkemmel seg isefra ar ccna. Tura ad d-iqerreb yiwen, ɣas meẓẓi di leɛmer, c'est un grand artiste. C'est un grand artiste, yerna yefka leqder i ccna, ad d-yali avec un papillon, wagi, Chayer Maziɣ, Maziɣ, la star. La star Maziɣ ara d-yalin. Ali-d a Maziɣ. Afus merra. Maziɣ. Muqel akka ɣur-s. Arwaḥ. Azul a Maziɣ. Azul. D acu-tt tezlit-agi d aɣ-d-tewwiḍ akka? Ur tufiḍ d acu tt-cniɣ. Yiwet tezlit igerrzen aṭas, aṭas, d tizlit seg Yidir, neɣ ala? Seg Yidir. Wi k-ilan? Ɛli Ideflawen. Ɛli Ideflawen. Tanemmirt ay uḥric. Ad ken-ǧǧeɣ merra d la star Cayer Maziɣ.